何？お前はもう死んでいる。Maju, maju, maju. Kerja bagus. Ajo cing ala ala ajo cing. Ajo cing ala ala ajo cing. Ajo cing. Yo, halo everyone. Oke, seperti biasa di video kali ini saya akan mereview sebuah website lagi, yaitu website untuk mencari sound effect untuk kebutuhan konten kalian seperti konten YouTube, sosial media, ataupun konten-konten lainnya. Dan website ini gratis tentunya. Dan contoh sound effect-nya seperti di awal video tadi ya. Oke, tanpa perlu berlama-lama lagi, langsung aja masuk ke tutorialnya. Yang pertama kan bisa langsung buka browser, dan di sini saya akan memakai Google Chrome. Dan langsung bisa ketikkan di search engine atau di pencarian itu MyInstant, dan websitenya yang atas ini ya, MyInstant, dan langsung diklik aja. Dan website ini gratis tentunya, dan ini beberapa sound effect yang trending di United States. Bisa kita dengarkan contohnya satu ya. Dan kalau misalkan ingin cari yang trending di Indonesia, tinggal klik yang bagian trending ini. Nah, ini beberapa sound effect yang trending di Indonesia seperti Kerja bagus. Ajo cing ala ala ajo cing. Tante anak nonton bokep tante. Nonton bokep anak tante. Ayo pukul aku. Musuh terlihat. Mas, sampean hapus mas, iki grup pondok mas, jancuk konser bokep lho. Walaupun mukaku kayak titik, tapi cintaku padamu unlimited. Aduh, kebelet Jangan dong. Kamu nanya. Diamlah bodoh. Dan kalian bisa juga cari yang bagian kategori ini seperti kategori anime, games, memes, movie, musik, politik, dan lain sebagainya. Dan di sini saya akan mencari yang bagian reaction ya. Nah, ini beberapa contoh sound effect reaction. What the hell? Oh my god, do it! Oh my god! Wow! Oh my god! Dan di sini saya akan mendownload yang trending di Indonesia aja ya, yang Ajo Cing ini. Dan website ini gratis tentunya, dan bisa kan gunakan semaunya kalian sound effect-nya. Dan langsung saja kita download di bagian download MP3 ini. Nah, ini udah ke download. Oke, mungkin cukup sekian pembahasan video tentang website myinstant.com atau website untuk mencari sound effect gratis. Dan terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai, dan nantikan konten-konten menarik lainnya tentang review website, AI, dan teknologi menarik lainnya. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, subscribe konten saya, dan follow juga sosial media saya. Dan sampai jumpa di video-video saya berikutnya. And see you in the next video. Bye-bye. Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.